Bonjour à toutes et à tous. Je vous propose cette semaine d'entendre des poèmes sur le thème du joli mois de mai. Une définition avant de commencer, celle du mot églogue, que vous entendrez dans le poème de Victor Hugo. Une églogue est un poème champêtre consacré à l'amour. Mai, de Guillaume Apollinaire. Le mai. Le joli mai embarque sur le Rhin. Des dames regardaient du haut de la montagne. Vous êtes si jolie. Mais la barque s'éloigne. Qui donc a fait pleurer les sols riverains? Or des vergers fleuris se figeaient en arrière. Les pétales tombés des cerisiers de mai sont les ongles de celle que j'ai tant aimée. Les pétales flétris sont comme ses paupières. Sur le chemin du bord du fleuve, lentement, un ours, un singe, un chien, menés par des tziganes, suivaient une roulotte traînée par un âne, tandis que s'éloignait dans les vignes rhénanes, sur un fifre lointain, un air de régiment. Le mai, le joli mai, apparaît les ruines de lierre, de vignes vierges et de rosiers. Le vent du Rhin secoue sur le bord les osiers, et les roseaux jaseurs, et les fleurs nues des vignes. L'aubépine fleurit, de Théophile Gautier. L'aubépine fleurit. Les frêles pâquerettes, pour fêter le printemps, ont mis leurs collerettes. La pâle violette, en son réduit obscur, timide, essaye au jour son doux regard d'azur. Et le gai bouton d'or, lumineuse parcelle, pique le gazon vert de sa jaune étincelle. Le muguet, tout joyeux, agite ses grelots. Et les sureaux sont blancs, des bouquets frais éclos. Les fossés ont des fleurs à remplir 20 corbeilles, à rendre riche en miel tout un peuple d'abeilles. En mai, de Victor Hugo. Une sorte de verve étrange, point muette, point sourde, éclate et fait du printemps un poète. Tout parle et tout écoute et tout aime à la fois. Et l'antre est une bouche et la source une voix. L'oiseau regarde ému l'oiselle intimidée et dit « Si je faisais un nid, c'est une idée !» Comme rêve un songeur le front sur l'oreiller, la nature se sent en train de travailler. Bégaie un idéal dans ses noirs dialogues, fait des strophes qui sont les chênes, des églogues qui sont les amandiers et les lilas en fleurs, et se laisse railler par le merle siffleur. Il lui vient à l'esprit des nouveautés superbes. Elle mêle la folle avoine aux grandes herbes. Son poème est la plaine où paissent les troupeaux. Savante, elle n'a pas de trêve et de repos, jusqu'à ce qu'elle accouple et combine et confonde l'encens et le poison dans la sève profonde. De la nuit monstrueuse, elle tire le jour. Souvent, avec la haine, elle fait de l'amour. Elle a la fièvre et crée ainsi qu'un sombre artiste. Tout ce que la broussaille a d'hostile et de triste, le buisson hérissé, la steppe, le maquis, se condense, ô mystère, en un chef-d'œuvre exquis, que l'épine complète et que le ciel arrose. Et l'inspiration des ronces, c'est la rose. Le printemps, de Jean-Yves Clément. Le printemps chantait en sa meilleure tenue, odeurs et couleurs débarquées, voiles tendus. Le soleil, grand timonier, tous ses quartiers dehors et rayons dardés. La nature en grands effets et parure accomplie. Ce spectacle unique et pourtant répété, sans effort ni désir d'éblouir, prenons exemple nous-mêmes.
laborieux forgeron du Blot, cabré sur lui, modelant ses formes infinies avec la délicatesse du charretier tirant ses bœufs, soumettant de conditions à lui qui n'en connaît pas, qui vit de troubles, de grâce, de reconnaissance, d'abandon. La vie profonde d'Anna de Noailles. Être dans la nature ainsi qu'un arbre humain, étendre ses désirs comme un profond feuillage et sentir, par la nuit paisible et par l'orage, la sève universelle affluer dans ses mains. Vivre, avoir les rayons du soleil sur la face, boire le sel ardent des embruns et des pleurs, et goûter chaudement la joie et la douleur, qui font une buée humaine dans l'espace. Sentir, dans son cœur vif, l'air, le feu et le sang, tourbillonner ainsi que le vent sur la terre. S'élever au réel et pencher au mystère, être le jour qui monte et l'ombre qui descend. Comme du pourpre soir aux couleurs de cerise, laisser du cœur vermeil couler la flamme et l'eau. Et comme l'aube claire appuyée au coteau, avoir l'âme qui rêve, au bord du monde assise.